Lingua latina per sé illustrata, pars prior, famiglia romana, capitulum sextum decimum, tempestas. Italia interduum aria interest, quorum alterum, quod supra Italiam situm est, mare superum sive Adriaticum appellatur. Alterum infra Italiam situm, mare inferum sive Tuscum. Totum illud mare longum et latum, quod inter Europam et Africam est interest, mare nostrum appellatur a Romanis. Urbs Roma non ad mare, sed ad Tiberim flumen sita est, viginti milia passum a mari. Quod autem paulum aquae est in Tiberi, magnae naves in eo flumine navigare non possunt. Itaque parvae tantum naves Romam adeunt. Ostiam omnes naves agire possum, id enim est oppidum maritimum, quod magnum portum habet. Ad ostium Tiberis sita est Ostia. Ostium, sive os fluminis, dicitur is locus quo flumen in mare influit. Ostia sita est eo loco, quo Tiberis in mare inferum influit. Alia oppida maritima quae magnos portus habent sunt Brundisium, Ariminum, Genua, Puteoli. Haec omnia oppida in ora maritima sita sunt. Ora maritima est finis terrae, unde mare incipit. Portus est locus in ora maritima, quo naves a terram adire possunt. In ora Italiae multi portus sunt. Ex omnibus terris in portus Italiae veniunt naves, quae merces in Italia moerunt. Merces sunt res, quas mercatores emunt acquendunt. Non modo merces, sed etiam homines navibus vehuntur. Portus ostiensis semper plenus est hominum qui in alias terras navigare volunt. Is qui navigare vult, adit nautam, qui bonam navem havet. Si aer tranquillus est, nec esse est ventum operiri. Ventus est aer qui movetur. Cum nullus ventus super mare flat, tranquillum est mare. Cum magnus ventus flat, mare turbidum est. Tempestas est magnus ventus qui mare turbat, ac fluctus facit qui altiore sunt quam naves. Nautae tempestates metunt, nam magni fluctus, naves aqua implere possunt. Tum naves et nautae in mare merguntur. Nautae nec mari turbido nec mari tranquillo navigare volunt. Itaque in portu ventum secundum operiuntur. Id est ventus qui a tergo flat. Vento secundo naves e portu egrediuntur. Vela vento implemtur ac naves plenis velis per mare vehuntur. Pars navis posterior puppis dicitur. In puppis sedet nauta qui navem gubernat. Comoro navis in medio mari gubernari potest, cum terra nulla videtur. Gubernator caelum spectat in alto mari sol aut stellae ei duces sunt. Ea pars caeli, unde sol oritur, dicitur oriens. Partes caeli sunt quattuor, oriens et occidens, meridies et septentriones. Occidens est pars caeli quo sol occidit. Meridies dicitur ea caeli pars, ubi sol meridie videtur. Pars contraria septentriones appellatur a septem stellis, quae semper in ea caeli partes stant.
isqui al septentriones navigant, oriens ad extra est, a sinistra occidens, medidies ad Argo. Oriens et occidens partes contrariae sunt, ut meridies et septentriones. Horie caelum serenum est, cep serenum et ventus secundus est. Naues multae simul eportu ostiensi egrediuntur. Inter eos homines qui naues conscendunt, est Medus, qui ex Italia proficiscitur cum amica sua Lydia. Medus, qui Graecus est, in patiam suam redire vult. Graecia non modo ipsius patria est, sed etiam Lydiae. Medus et Lydia ex Italia proficiscentes omnes res suas se conferunt. Pauca vestimenta, paulum cibi, nec multum pecuniae. Praeterea Lydia parvum librum fert, quem sub vestimentis occult. Sole oriente navis eorum eportu egreditur multis hominibus spectantibus. Navis plenis velis altum petit, aliae naves eam sequuntur. Medus in pupin ascendit. Lydia eum sequitur. Ex alta puppi solem orientem spectant, iam procula vesto ostia, homines qui importu sunt, vix oculis cerni possunt. Medus montem Albanum, qui prope villam Iulii situs est, cernit et Valet Italia! Incit. Valete montes et valles, campi siluaeque, ego in terram eo multo pulcriorem in patriam meam Graeciam. Medus laetatur, neque iam dominum sum severum veretur. Lydia colles in quibus Roma sita est, procul cernit et Vale Roma, inquit, non sine lacrimis terre linquo, nam tu altera patria est mihi. Lydia vix lacrimas tenere potest. Medus faciem Lydiae intuetur et nonne gaudes, inquit, mea Lydia, quod nos simul in patiam nostram redimus. Lydia medum intuens. Gaudeo, inquit, quod mihi licet tecum venire. At non possum laetari quod omnes amicas meas romanas relinquo. Sine lacrimis Roma proficisci non possum. De oculis Lydiae lacrimae labuntur. Medus eam complectitur. Et terge oculos, inquit. Ego, amicus tuus, qui te amo, tecum sum. In patiam nostram imus ubi multi amici nos operiuntur. His verbis Medus amicam suam tristem consolatur. Paulo post nihil a nave cernitur praeter mare et caelum. Medus gubernatorem interrogat. Quam in partem navigamus? Il respondet. In meridiem, ecce sol oriens mihi a sinistra est. Sole duce navem guberno. Bene navigamus vento secundo, atque caelo sereno. Dum ille loquitur, Medus occidentem spectat, et nubes atras procul supra mare oridi videt. Simul mare tranquillum fit. Non serenum est caelum, inquit. Ecce nubes atrae? Gubernator statin loqui desinit et nubes spectat. Tum vela aspiciens exclamat. Quid malum hoc est? Nubes atrae ab occidente oriuntur, et ventus simul cadit. O Neptune, defende nos a tempestate! Nauta Neptunum deum maris veretur.
Fur Neptunum invocas in quid merus. Proprio tranquillum est mare, gubernator. Ma duc tranquillum est, sed expecta Paulum. Simul cum illis nubibus atris tempestas oridi solet, cum tonitru et fulguribus, Neptunum invoco, quod ille dominus maris ac tempestatum est. Nauta perterritus tempestate moenientem operitum. Paulo post totum caelum atrum fit, ac fulgur unum et alterum tum multa fulgura caelum et mare illustrant. Statim sequitur tonitrus cum imbre, et simul magnus ventus flare incipit. Mare tempestate turbatur, ac navis quae et homines et merces multas vehit, fluctibus iactatur et vix governari potest. Nautae multum aquae enaue haurium, sed navis nimis gravis est propter merces. Hoc videns, gubernator, iacite merces! Inquit nautis, qui stati merces graves in mare iacere incipiunt. Spectante mercatore, qui ilse quoque nave vehitur. Ille tristis merces suas de nave labi it in mare mergi videt. Nemo eum consolatur. Navis Paulo leuior fit. Simul vero tempestas multo turbidior e fluctus multo altiores fiunt. Medius perterritus exclamat. O Neptune, serva me! Sed vox eius vix auditur propter tonitrum. Navis aqua impleri incipit. Neque enim nautae satis multum aquae hauride possunt. Ceteris perterritis, Lydia caelum intuetur et clamat, Serva nos, Domine! Nerus, quis est ille Dominus, quem tu invocas? Lydia, est Dominus noster Iesus Christus, qui non moro hominibus, sed etiam ventis et mari imperare potest. Medus. Meus dominus non est ille. Ego iam nullius domini servus sum. Nemo mihi imperare potest. Hic magnus fluctus navem pulsat. Medus Lydiam labentem complectitur ac sustinere conatur, nec vero ipse pedibus stare potest. Medus et Lydia simul labuntur. Melus surgere conatur, nec vero celo como vere potest, quod Lydia perterrita corpus eius complectitur. Lydia iterum magna voce Christum invocat. O Christe, iube mare tranquillum fieri, servo nos, Domine! Melus os aperit ac Neptunum iterum invocare vult, sed magnus fluctus os eius aqua implet. Medus loqui conatur neque potest. Tum vero ventus cadere incipit, iam fluctus non tanti sunt quanti Paulo ante. Nautae fessi aquam hauride desinunt, ac laetantes mare iterum tranquillum fieri aspicit. Si quieres participar del próximo curso con el método Lengua Latina Presa Ilustrada, coméntamelo en los comentarios o envíame un mensaje a diomedesidiomas@gmail.com. Valete in proximum.